Rhaid I mi ysgrifennu'r ddarlith hon cyn cyhoeddi ystadegau'r cyfrifiad a fu llynedd ar y Cymru Cymraeg yng Nghymru. Mi rhaid dybiaf y bydd y ffigurau a gyhoeddir cyn hir yn sioc ac yn siom i'r rheini ohonom sy'n ystyried nad Cymru fydd Cymru heb Gymraeg. Mi rhaid dybiaf hefyd y bydd terfyn ar y Gymraeg yn iaith fyw, ond parhau'r tueddiad presennol tua dechrau'r 11 ganrif ar 20. Dyna felly lwyddo o'r diwedd y polisi a osodwyd y nod i Lywodraeth Loegr yng Nghymru yn ymesur a eilwyr yn dde ddyfuno Cymru a Lloegr yn y flwyddyn 1536. Chwarae teg i'r Llywodraeth. Trwy 4 canrif o lywodraethu Cymru, pob tro ar fyd, pob newid ar ddull y Senedd a moddion Llywodraeth, pob chwildro cymdeithasol, ni bu erioed anwadalu ar y polisi hwn o ddiddymu'r iaith Gymraeg yn iaith weinyddol, mewn na swydd na llys nag unrhyw ysgrif gyfreithiol. Trawn gan hynny at y Cymru hunain, rhag bod brycheun yn llygad y Sais yn peri na welom y Trawst yn llygad y Cymro. Ni bydd unrhyw gais politicaidd hyd at yr 20fed ganrif i adfer statws yr iaith Gymraeg, na chael ei chydnabod mewn unrhyw fodd yn iaith swyddogol na gweinyddol, bodlonwyd drwy Gymru gyfan yw darostyngiad llwyr. Os un deyrnas gwbl unedig yw Lloegr a Chymru, yna mae bod iaith Gymraeg hanesyddol yn dramgwydd politicaidd, yn atgo am gyflwr gwahanol, yn beryg i'r undod. Dywedwyd yn union hynny yn y ddeddfuno, yn y llyfrau gleision, a throion lawer. Trawn felly at y sefyllfa bresennol, argyfwng yr iaith yn ail hanner yr 20fed ganrif. Mae hi'n sefyllfa wan. Iaith ar encil yw'r Gymraeg mwyach. Iaith lleiafrif, a lleiafrif sydd eto'n lleihau. Yn yr ysgolion y weinyddiaeth addysg bellach, sy'n cymell y Cymreid a ddyn genedl ddwyieithog. Mae'r rhan fwyaf o lawer o arweinwyr addysg Cymru, llenorion Cymraeg yn ei blid, yn gweld hyn yn ddelfryd mawrfrydig a theilwng. Yr wyfinau yn un o'r lleiafrif hirt, sy'n gweld ynddo farwolaeth barchus ac esmwy, ac angladd ddialar i'r Gymraeg. Ystyriwch fater Cwm Tryweryn a Chapel Celyn. Yr oedd y cynllun yn chwalu Cymdeithas Gymraeg Uniaith yn un o ardaloedd gwledig hanesyddol meirion. Amddiffyn iaith, amddiffyn cymdeithas ydyw, amddiffyn cartrefi a theuluoedd. Heddiw, ni all Cymru fforddio chwalu cartrefi'r iaith Gymraeg. Maen nhw'n brin ac yn eiddyw. Yn mater ni, yn cyfrifoldeb ni, ni'n unig, oedd Tryweryn. Ydy'r sefyllfa'n anobeithiol? Ydy, wrth gwrs, os bodlon nhw ni anobeithio. Does dim byd yn fwy cysurus nag anobeithio. Wedyn gall dyn fynd ymlaen i fwynhau byw. Y mae traddodiad politicaidd y canrifoedd. Y mae holl dueddiadau economaidd y dwthwn hwn yn erbyn parhad y Gymraeg. Ni all dim newid hynny
Ond, penderfyniad, ewyllus, brwydro, aberth, ymdrech. Fe ellir achub y Gymraeg. Y mae Cymru Gymraeg eto yn rhan go helaeth o ddeiar Cymru. Ac nid yw'r lleiafrif eto yn gwbl ddibwys. Ond, nid dim llai na chwyldroan yw adfer yr iaith Gymraeg yng Nghymru. Trwy ddulliau chwyldro yn unig y mae llwyddo. Efallai y dygau'r iaith hunanlywodraeth yn is-gil. Hwn i ddim. Mae'r iaith yn bwysicach na hunanlywodraeth. Yn fy marn i, pe geid unrhyw fath o hunanlywodraeth i Gymru, cyn arddel ac arfer yr iaith Gymraeg yn iaith swyddogol, yn holl weinyddiad, yn awdurdodau lleol a gwladol, yn yr rhanbarthau Cymraeg o'n gwlad. Ni cheid mohoni'n iaith swyddogol o gwbl, a byddai tranc yr iaith yn gynt nag y bydd ei thranc hi dan lywodraeth Loegr.